Kublai pi warok ki pai tang sosnong jongka Khasan Mawlai constituency. Kublai pi warok ki pai tang sosnong jongka Khasan Mawlai constituency. Nga kumpu candidate jongka Parti Kongres Pak Marbot Dekhar. Ngalai ele ban runglut aman laki sinong kitau apa kesinong mulai ke jungi Henry kamulai kelong kesinong ke bahaya lah Henry ngaku apa itu jadi kumba berapa persen ngelayo bandung aman lah kawai pakawai ke Triwiang ha kesinong kitau repair kepada apa kamulai konstruksi kayang ha kanurem jong kahok pat banyada ya kali bakat cat beri. Kumpa pitip bakari bakat cat beri ujungi ke don hakacingma. De ni don kam ya pi bang ini yo ban ya trelang ban penek ban pensa ya kali bakat cat beri ujungi ya ke culture ujungi pat ya ke identity ujungi kumki repat. Ngayang ru namta free corruption government nagamenta ke transparent government pat nagamta uduk usuk bakila sya exploit palap ngalapan kre yala di bat penwandur apusnem kum unang ilam jong ke cat menri bat bentaru ngalapan kre yala di ban kit ya ke jinge jong upat ba apa kesnong mulai konsumsi bat ya tadi bat ke cat menri kam tam nakwa itu ipi kipat ba bangadon kajing transisya nado komensiam man syakri ipi upat ba ubodok usuk ubodon apa komulai konsumsi arpo slam ngalah kit ya kari pum unang lam jong kajak menriu kanum don jing yang mangan kit yang kata kesan snem nam tak kejong jing kejong pi upat ba hangi po komulai konsumsi mar balai nakwa pandong hong ni namar kumu nong ilam arposnem nila don ya ke experience nila tip ya ke jing jong ke sinong mulai jong ki pat ba ban nila tip ru ya ke jing jong ki pat ba ki pardo ki personal jong kari ba ka chat beri tehani ka por ka bamta ngasim ya ke ni ka kabu ban kentu ya pi wei pe iwei kinong sinong jong ka mulai konsumsi nadu kilong kumi kilong kapa kitemen kikro kamtam kikun samla kibadai lawai jong kari pakai jat meri kujungi sngobha kersan ya ke Parti Kongres kujungi kersan ya kandidat jong pi uba Marbot Dekhar ubot ya kun ya kini ke election mentah haka ar punya utrik dak kajing sngorit kejonga nah kerpat ya pi sngobha ban kersan ya Parti Kongres kujungi pat kamtam nabu ya kajing kerpat ya kilong kumi kilong kapa ya kitemen kikro kikun samla jong kasnong mulai prokoi ha kakti